Snăn mơ̆ snăn lŏm kơkuh kơ jih jang ayŏng amai adơi lĕ mĕt wa khua mduôn ƀuôn sang lĕ mĕt găp khăp iêng. Snăn kâo čang đĭ blŭ lŏ, čang hưn dah lŏ kơ tơlơi kơ pul Central Highland. Snăn anăp anai ñu srăng mdơ̆ng hla ñu pia anŭn khăn gru Đêga drei. Snăn ñu pia chính thức jing hla khăn gru Đêga drei, angĭn puh mđung ti ala čar Mi. Snăn êlâo tơnăn ƀu hmâo ôh, lĕ adai tơnăn ƀu hmâo ôh. Anŭn ti tluôn kâo anai jing sang phung kơ pul ñu pia Central Highland. Sĕ si ñu pia Đêga drei. Snăn tơnap anai drei kăp čang rơmang, lĕ čang gun, drei dlăng lăng, si ngă kơ pul Central Highland anai, ñu kŏm jing ti ala čar Mi. Snăn drei ƀuh anŭn sa tơlơi yôm kơ anăk Đêga ala dăp ngư drei. Snăn mơ̆ čang đŭng dah drăp hrơi kơ tơlơi anăk Đêga ala dăp ngư drei arăng tơjuă ngă sat. Lu pô ñu pia tơjuă ngă sat, ƀiă dah anŭn ƀiă đôč ñu pia phung đŭng đĭ dŏng gang kơ phung anăk Đêga ala dăp ngư drei. Snăn anai kâo čang brơi ayŏng adơi ƀuôn sang drei thâo. Ala sang anai jing phung mă bruă kơ anăk Đêga ala dăp ngư drei dôk ti čar tuê. Snăn yơh, drei dlăng lăm mlưng, mlan năm anai tơnap anai, ñu srăng kŏm jing, leh anai ñu srăng dơ̆ng hla, ñu pia anŭn gơ̆ng kơ, Yuăn laĭ gơ̆ng kơ, Đêga laĭ gơ̆ng hla khăn gru Đêga drei mbĭt hăng khăn gru Mi. Tui si kâo thâo anŭn, ñu tlâo ƀĕ gơ̆ng, msĕ si sa anŭn, ñu pia anŭn khăn gru tiểu bang. Ding sa anŭn khăn gru Mi, tlâo anŭn khăn gru Đêga drei. Snăn kâo hơ̆k mơak, Yuăn pia háo hức. Leh anŭn mơak, yua dah anăk Đêga drei dưi ngă. Leh ti ala čar tuê dih, hmâo sa boh sang, leh hmâo sa kơpul, jing mă bruă kơ Đêga ala dăp ngư drei. Snăn yơh anai hĭn, phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu nao ti trại IDC ti ala Thái Lan anai jing ñu êmuh duah, diih ƀuh mơ̆ hĕ mơ̆ snăn. Msĕ Yuăn ñu pia đánh chó dọa khỉ đôč, ñu ƀu huĭ ƀuôn sang drei đôč. Ƀiă dah, tơdah ñu ngă êgao đei tơlơi phiăn, msĕ si ñu tlĕ mă sa blư̆ lŏ. Drei ƀuh, msĕ si hlăm tơlơi ñu pia anŭn msĕ si ñu cam kết hlăm phung quốc tế. Leh luật kơ čar Thái Lan sĭt mơh. Snăn ƀiă dah drei ăt răng mơh. Snăn kâo ƀuh một số ayŏng adơi ñu bình luận hlăm kênh YouTube msĕ si Jrai New Free anai. Anai hạn chế leh mơh kâo ƀuh. Mơ̆ dah một số ƀiă anai kâo ƀuh anai ñu msĕ si ñu gỡ mă čih leh. Yua dah kâo thâo. Chắc chắn mơnuih anŭn msĕ si kơnuk kơna ñu pia triệu tập. Iâu nao ƀơi xã, nao ƀơi huyện. Leh čăm ping theng kơnua brơi, ñu pia bình luận ôh. Ih kơ anai bình luận jăk snăk. Ñu thâo tơlơi blŭ, ñu thâo bi juh, ñu thâo mpŭ. Kâo ƀuh, snăn yơh ƀuôn sang Đêga ala dăp ngư drei. Kâo ƀuh anŭn msĕ si drei lu, ƀiă dah drei huĭ kơ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Yua leh mơ̆ drei huĭ, drei dôk ti ƀuôn sang, drei dôk ti plă ngăn ñu. Ƀiă dah pơ mơnuih dôk ti Thái Lan, pơ mơnuih dôk ti čar Mi, ăt tŏ huĭ mơh tơlơi anŭn. Tơdah ih huĭ, drei huĭ, hlơi pô mă bruă anai lĕ. Msĕ si thŭn 1975, phung kơnuk kơna Cộng sản ñu nao blah ngă, plah mă, hnĕ mă, lŏn ala dăp ngư drei. Tơdah ñu huĭ kơ djai, ñu huĭ djŏ min, djŏ pơphao kơtuang. Jing si ngă anai hĭn ñu hmâo tơlơi dưi mơ̆ hĕ. Snăn mơh, drei thâo tơlơi djai. Hlăm hdruôm hră ñu laĭ ih đăm huĭ ôh. Arăng năng djai ñu pia asei mlei ih. Ƀiă dah huĭ bĕ. Arăng djai wơ̆t mơngăt ih. Si tơlơi mơngăt anŭn. Anŭn tơlơi mơngăt anŭn srô dai kâo srăng blang tơlơi boh blŭ Aê Diê ñu laĭ mơngăt. Tơ kâo laĭ anai laĭ mơngăt anŭn jing ană čô drei. Kâo ka thâo khẳng định ôh jing. Snăn yơh msĕ si kơnuai kâo tŭm blŭ đĭ leh kơ tơlơi Yuăn laĭ Đức Chúa Trời hoặc là Đức Chúa Giêsu. Anŭn drei ƀuh ñu pia cái từ Đức, Yuăn pia anŭn Đức có nghĩa là có đức có tài. Mơ̆ dah anŭn Chúa, drei ƀuh anŭn vua trên muôn vua, mà Chúa trên muôn chúa, có nghĩa là Chúa msĕ si ñu ƀu hmâo sa čô ñu pia lãnh đạo cấp cao. Trời có nghĩa là ñu dôk ti dlông. Snăn bruă dih kâo đăng rup kâo ñu chụp ti anôk UNHCR ti ala Thái Lan anai. Snăn mơi blŭ mbĭt hăng phung nhân viên ñu laĭ anŭn anai hĭn, phung ti dlông dih ñu laĭ, ka ƀuh trŭn mă bruă ôh snăn, mơi tơguan ih, mơ̆ng arăng trŭn mơi lĕ iâu ih, Leh bi mtô ih. Anăn ñu pia ti dlông, Yuăn pia cấp trên. Anăn, có thể là trên trời. Anăn, snăn yơh drei mblang hlăm blŭ blŭ Aê Diê anăn. Klei anăn drei tui si drei ƀuh anăn ñu pia Đức Chúa Trời, mà là Đức Chúa Trời toàn năng, hoặc là Đức Chúa Trời toàn tri, hoặc là Đức Chúa Trời toàn tài. Snăn jih jang Đêga drei anăn ka thâo hluh mơh, ka thâo săng mơh, hĭn jai kơ klei lăn ala dăp ngư drei, ñu mâo dŭm, ñu mâo 54 mét vuông tui si klei Yuăn ñu lač. Prŏng snăk ayŏng amai adei. Ka yap ôh lăn drei ti ala Campuchia ñu pia bốn tỉnh. Snăn yơh, tơdah drei ƀu săn asei, drei mâo dưi mă wĭt ôh lăn drei. Tơdah Khua Yang Yêsu ñu ƀu săn asei, klei soh drei mâo mâo pô ñu pia bi doh ôh. Snăn Khua Yang Yêsu ñu săn asei. Kyua klei soh Đêga ala dăp ngư tar ƀar lăn ala. Tui si Ađam Êwa ƀơ̆ng boh. Mâo mơ̆ asăp Aê Diê ôh. Snăn mơh, tơdah ih ti ƀuôn sang, ih ti gŏ sang, ih mâo săn asei mlei, ñu pia anăn, Yuăn pia anăn, đưa lưng vào trời, đưa mặt vào đất ñu pia. Snăn mâo klei dleh dlan ôh, brei ôh hang ôh, ih ƀu mâo ôh asei huă djăm ƀơ̆ng. Snăn yơh, kâo čiăng brei djuai ƀuôn sang drei sa ai hrăm mbĭt. Leh mâo klei bi mguôp jing sa. Yuăn lač một cây làm chẳng nên non, Yuăn lač ba cây chụm lại thành hòn núi cao. Tơdah drei pơkah pha tui si ñu čih hlăm Mathiơ kdrêč 12 êlan, tui si ñu čih 25 hăng 26. Snăn lač, tơdah sa boh čar ñu pơkah pha ñu hĕ jing sa čar srăng rai. Tơdah sa boh sang, sa boh ƀuôn, tơdah ñu pơkah ƀing ñu, ñu srăng rai. Samơ̆ Satan ñu pơtiŏ đĭ Satan, ñu srăng rai. Snăn yơh drei bi kŏ bi lir. Tui si ñu kâo ƀuh ñu čih hlăm hdruôm hră Galati, kdrêč 3, êlan 38 ñu lač. Đăm, ñu lač, đăm yap ôh phung Grek, mă tah phung Hêbrơ, phung anei phung dih, hlăm jih jang drei, ñu pia anăn sa Ama đuč, sa Aê Diê đuč. Snăn ti ala dăp ngư Tây Nguyên drei anăn ñu mâo 30 dŭm djuai ana. Drei tĭng ti drei lu hĭn kơ phung knŭk kna Cộng sản Việt Nam. Knŭk kna Cộng sản ñu pia anăn chỉ có, ñu pia anăn dua tlâo mơh, ñu pia 54. 54 drei chiếm 30% leh, ñu dôk 20% đuč. Snăn ƀuôn sang drei đăm kah pha ôh. Tui si ñu čih hlăm Yakơ kdrêč dŭm, kdrêč 2 êlan 1. Ñu lač jai ti ih tui hluê Khua Yang drei Yêsu Krist, Khua Yang kơ klei guh kơang. Drei đăm yap thêm thê ôh. Ơ ayŏng amai adei. Wơ̆t ti Thái Lan sĕ mơh, wơ̆t ti čar Mi, ti čar Việt Nam. Đăm kah ană pha djuai ôh. Čiăng brei jih jang ƀuôn sang drei nao sa brei wĭt sa lan. Snăn yơh mâo klei dưi. Yuăn lač một cây làm chẳng nên non, Yuăn lač ba cây chụm lại thành hòn núi cao. Snăn yơh drei mâo leh pưk prŏng, sang prŏng, ti ala čar tuê dih. Phung kơ pul ñu pia anăn klei mrâo mrang jăk, ñu pia pul Central Highland anăn. Kŏ mjing leh, srăng blei leh sang. Tơnap anei ñu srăng mdơ̆ng khăn gru Đêga ala dăp ngư drei. Tơdah tui si kâo ƀuh anăn hlăm hdruôm hră Aê Diê ñu lač, Đức Chúa Trời yêu hòa bình. Mă lač Đức Chúa Trời ñu pia anăn, ñu brei sa čô kơ pul ñu pia mâo sa hla khăn gru. Ñu pia anăn mâo khăn gru anăn, jing drei ñu tui si kâo lač hŏ, djŏ kơ phung Central Highland ôh. Tơdah drei mâo dơ̆ng khăn gru drei, drei dơ̆ng mâo klei dưi leh. Jing tơdah arăng công nhận hla khăn gru drei. Msĕ si drei ƀuh anăn 140 čar. Snăn drei ƀuh 140 čar. Ñu msĕ si công nhận leh, ƀiădah knŏng knŭk kna Cộng sản ñu mâo công nhận, ñu tơdah, tơdah ñu công nhận. Ñu pia Đêga drei pô lăn, mă tah tui si klei Yuăn blŭ ñu lač người bản địa, ñu srăng rút wĭt. Hlăm tuyến 17, ƀơi dih ñu wĭt Hà Nội ñu dih, ñu ba phung ling khan ñu. Ñu ba hlăm ƀuôn sang ñu rút jih, snăn ñu dôk huĭ anei hĭn. Ƀiădah, jih jang bruă anăn, mrô sa, drei knang hăng klei kâo wah lač. Drei wah lač čĕng čĕng, mâo mdei. Mrô dua, brei ayŏng adei drei ti ƀuôn sang dih. Ih mđup myơr. Kơ klei ñu pia Yuăn, klei Yuăn tơjuă ngă sat anak Đêga ala dăp ngư drei. Lu klei knŭk kna ñu bi mdjiê anak Đêga drei. Ñu mdjiê ôh hlăm kđeh asar anei, ñu mdjiê hlăm kinh tế ñu pia. Anei hĭn si ngă, ñu ƀu brei anak Đêga drei lăn prŏng, hma prŏng. Ñu brei anak Đêga drei hrơi ư̆, ñu pia hrơi mâo ƀơ̆ng, hrơi mâo huă, hrơi ư̆, hrơi pa. Snăn ñu brei ôh drei trei mđao nanao. Tơdah drei trei mđao nanao anăn klei blŭ drei anăn arăng hmư̆. Hlăm tơlơi Yuan, hlăm hdruôm hră Aê Diê ñu laĭ tương tự, Yuan pia tăm sĕ si ñu laĭ tăm người nghèo sự khôn ngoan của họ không ai nghe, có nghĩa là phung ƀun ƀin ƀing kơtap tơnap ñu laĭ. Tơlơi boh blŭ ñu, ƀu hmâo arăng čang hmư̆, msĕ si hmei blŭ anai. Ƀuôn sang hmei mưč, mưč, ƀuôn sang drei anai mưč mơai kơ hmei. Laĭ msĕ si Siu Wiu, wơ̆t kơ kâo pô Ma Sơn ñu laĭ, msĕ si địa vị, chức vụ, tiền tài, prăk piăng ƀu hmâo ôh, anai tŭ hmư̆ asăp ñu. Snăn hmei blŭ anai, hmâo djŏ hmei mă quyền thế hmei ôh, hmei mă quyền thế msĕ si anăk Đêga ala dăp ngư. Tơlơi dưi anŭn, tơlơi dưi Đêga drei. Snăn drei ƀuh ti ala Thái Lan anai djŏ brơi pơang ôh, dŭm čô đĭ blŭ kơ tơlơi kơnuk kơna tơjuă ngă sat Đêga drei. Lĕ dŭm čô blŭ kơ tơlơi tơjuă ngă sat Đêga ti čar Mi dih, ti čar Việt Nam dih. Ƀu hmâo ƀiă đôč. Pô nik ti čar Việt Nam dih, ih thâo hră ar, ih ƀuh tơlơi Yuan tăm teng teng kơnua, ƀiădah ih ƀu dưi blŭ ôh, čang ngă, ih tŭk tơplă ngă ñu. Hmei ta anai ñu arăng mơruih. Mơruih lơmăn ñu pia, ñu čang duah êlan pơdjai nanao mơ̆n. Ƀiădah čih čang bruă anŭn, tui si Aê Diê, tơdah Aê Diê ñu laĭ, ih hơdip dŭm anai yơh. Jing drei hơdip dŭm anai, Yuan pia trời kêu ai nấy dạ. Ih đăm huĭ ôh ñu laĭ. Arăng mơdjai kơ anŭn săm lĕ ih, kơđeh ih, ƀiădah mơngăt ih. Anŭn dŏ drei huĭ. Snăn yơh, ayŏng amai adơi. Hmei blŭ nao nanao, tơlơi hưn dah nanao, kơ tơlơi msĕ si, kơ pul Central Highland, Thái Lan, Thái Lan anai jing ñu hmâo blơi pơ̆k blơi sang kơ anăk Đêga ala dăp ngư čang mă bruă. Kơ tơlơi tơjuă ngă sat anăk Đêga drei. Anŭn drei lăng kơnăp anai msĕ si yang hrơi ƀlĕ anai ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ mơngač, ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ mơngač. Snăn tơlơi anai Yuan pia anŭn 100 lần nghe không bằng lần thấy, msĕ si drei ƀuh. Đê, tơlơi đê pia anŭn 100 boh drei hmư̆, ƀiădah ƀăng ôh, sa blư̆ drei ƀuh, anŭn anai drei ƀuh yơh anai hĭn ding sang. Hmâo dưi mơ̆n. Lĕ tơnap anai ñu srăng dơ̆ng khăn gru. Dưi mơ̆n. Lĕ tơnap anai ñu srăng čăt jing. Sang anai ñu pia êlâo tơ anai kơnơ̆ng hmâo mơ̆n. Lĕ êdei tơnap dơ̆ng êdei dơ̆ng kơnơ̆ng hmâo ôh. Jing sang anai jing sang ñu pia sang kơ tơlơi mă bruă anăk Đêga drei ti ala čar Mi. Snăn kâo mơdưm adơi, kâo bơni lač jăk lăm čih čang ayŏng adơi drei, ƀuôn sang drei. Lĕ drei sa ai hrăm mbĭt.